Hoa here mā, nō nā poro e hau te fenua, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha, nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau ʻōparau. Tei roto te feiā nohoraʻa nō te hōʻē tuhaʻa e vai ra i Punaʻauia i te hepohepo rahi, e aha hoʻi e ʻore ai, e tahua fare tei pē roa, nō vetahi o rātou ʻua tāpū-roa-hia te uira e te fatu fare, haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie veʻa. ʻUa faʻahapahia te fare ʻupa rau i muri aʻe i te hōʻē tītorotororaʻa o tei ravehia e te pū hiʻopoʻa i te faufaʻa a te hau, eʻita vetahi mau rave ʻohipa e faʻatura ra i tā rātou mau hora haʻapiʻiraʻa. E haere atoʻa tātou i Nukuhiva nō te taime mātāmua, ʻua tiʻa atu te mau taiete nō te fārerei i te huiraʻatira nō Taiʻohaʻe, te fā maoti ra o te arataʻiraʻa i te taʻata i niʻa i te mātete o te ʻohipa. ʻĀreʻa i te pae nō te tūʻaro, e tāpeʻa mai tātou i teie hoeraʻa vaʻa Hawaiki Nui Solo, e te tuhaʻa hopeʻa nō te tataʻuraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi Tour Tahiti Nui, ʻo Kyle Tāraufau rāua ʻo Filton Queen, te ʻaito rahi nō teie mahana nei. ʻEi ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō mahana pae nei, tei roto te feiā nohoraʻa ʻore nō te hōʻē pūhaparaʻa e vai ra i Punaʻauia i te hepohepo rahi, e aha hoʻi e ʻore ai, ʻua tahito roa te fare tahua, ʻia ʻua e tōpata noa te pape i roto i te mau piha, ʻua tupu-roa-hia i te remu, ʻōhie atoʻa ia nō te roʻo i te hōʻē maʻi, e rave rahi o rātou tei faʻaea i te ʻaufau i tā rātou tārahu, ʻo vetahi ʻua tāpū-roa-hia te uira, ʻua fārereihia atu e rātou e Laure Philibert, tumu parau ra teie tātarahia mai e Aroma Teriʻitehau. I roto i tōna nohoraʻa. Moi, quand je me baigne, ben, tout se mouille partout. D'ailleurs, j'ai acheté des raclettes. Je pense que c'est ma 100e raclette. Je suis obligée de racletter tout ça. E i te tahi atu vāhi, ʻia ʻua ra, tōpata noa te pape, e rari-roa-hia i roto, e vai noa i te haumi. Tupu-roa-hia te remu. E ʻere i te oraraʻa teie e faʻaruruhia nei ʻo Elizabeth. Roto te oraraʻa tā mātou e ruru nei, ʻere oraraʻa mā, oraraʻa reporepo. Teie nei haʻavā ra ʻōna ia mātou, nō tā mātou mau ʻaufauraʻa loyer, nō te terre. ʻAita roa atu ʻo Elizabeth i manaʻo noa aʻe, teie aʻe te huru o te mau fifi o tāna e faʻaruru atu i roto i teie pūhaparaʻa. Terā mea vau i ʻō nei, ʻua ʻite tōʻu mata te pape i roto tōʻu oraraʻa. ʻAita vau ʻoaʻoa, parce que ʻua ʻaufauhia na tāʻu caution e tōʻu moni loyer. Teie nei, fārerei mai nei vau teie fifi. Tāniuniu atu ra vau te propriétaire nōna te vāhi. ʻAita haere mai. Hau atu, i mua i te ʻaufau-ʻore-raʻa i tā rātou tuhaʻa, tāpū-roa-hia te uira e te fatu fare tahua. Te mau mahana te ora nei mātou, ʻaita mōrī, ʻaita uira, e puʻa anaʻe te ʻahu mea puʻa rima. E nō te māʻa, ben, obligé mātou haere hoʻo mai te glace, nō te faʻaʻī i roto tā mātou glacière. E vaʻu rahi rā rātou mau ʻutuāfare e faʻaruru ra i teie fifi i Punaʻauia nei, e piti ʻutuāfare tei ʻimi i te tahi vāhi ʻē atu. E ono teie e faʻaea noa nei, nō tō rātou rāveʻa ʻore i te fānaʻo i te hōʻē nohoraʻa pāpū. Tāʻu aniraʻa teie mahana, ʻia faʻaroʻohia mai mātou nō teie fifi e tupu nei. ʻIa tauturu-atoʻa-hia mai mātou nō teie ʻati, parce que e ʻati rahi, e ʻere ʻati nainai. Voilà. Pēnei aʻe te mau matahiti haere mai nei, tō rāpae paʻi mātou te pae purōmu, te pae te propriétaire. Teie nei au, parau vau ia ʻoutou, mua te rahiraʻa taʻata i mātaʻitaʻi mai, ʻaita vau ʻaufau hōʻē ʻohipa, e tae mai nei te pape nā roto te piha, ʻaita. 75,000 farāne, haere roa, 95,000 farāne i te ʻāvaʻe, te tuhaʻa ia teie mau ʻutuāfare e ʻaufau nei. ʻĀreʻa nō te fatu fare tahua, ʻaita ʻoia e hinaʻaro e hōroʻa i tōna mau manaʻo, ʻa monirē i muri nei, e haʻavāhia ai teie ʻohipa i te tiripuna nō Papeʻete. E taui roa tā tātou tumu parau, ʻua pia te pū hiʻopoʻaraʻa i te faufaʻa a te hau i tāna pūʻohuraʻa nō niʻa i te tereraʻa ʻohipa a te fare ʻuparau, ʻua ʻitehia mai te matahiti 2019, e tae mai ai i teie mahana 12 arataʻiraʻa tei hōroʻahia nō te haʻamaitaʻi i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa, nā reira atoʻa i te tereraʻa faufaʻa o teie pū. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Jeanne Tinorua rāua Thomas Chabrol. ʻAita vetahi o te mau ʻorometua e faʻatura ra i tā rātou mau hora ʻohiparaʻa, hōʻē teie o te faʻahaparaʻa a te piha hiʻopoʻaraʻa nūmera i niʻa i te tiaʻauraʻa faufaʻa a te fare ʻuparau. Taʻa ʻē noa te reira, e ʻere hōʻē aʻe moni ʻāvaʻe e fānaʻohia ra nā rahiraʻa 80 mau rave ʻohipa, ʻorometua, e raʻatira, e haʻa nei i te fare ʻuparau. I te mau matahiti atoʻa, tītauhia e faʻaravaʻi i te tāpura faufaʻa a te fare ʻuparau, i niʻa i te faito e 113 mirioni farāne. Tē parau nei rātou ē, ʻia vai te mau ʻorometua i mua i tā rātou mau piha i 39 hora, ʻaita hōʻē ʻorometua i roto i te ao taʻatoʻa, e haere noa mai i mua te tamariʻi, ʻaita e faʻaineine ana. E tē vai atoʻa te mau hautiraʻa a te fare ʻuparau, rāpae au ānei, te mahana māʻa, te pō. Pāturuhia e te hau fenua ʻo tē amo nei e 67 i niʻa i te hānere o tāna tāpura faufaʻa, tītauhia te fare ʻuparau e haʻamaitaʻi i tāna mau tārifa ʻo tei ʻore i haʻamaraʻahia mai te matahiti 2014 ra. I au te pū nūmeraraʻa, e tiʻa i te fare ʻuparau i te tītau faʻahou i te mana nō te ʻōpere i te mau parau pūʻite faito teitei, ʻo tāna i ʻere ā 10 matahiti i teie nei. Tē nehenehe tā mātou e faʻanaho, ʻia tāpirihia mātou e te tahi fare haʻapiʻiraʻa i Farāni, ʻia ʻite atoʻahia tā mātou mau parau tūʻite, tā mātou e hōroʻa nei i roto i tā mātou mau piahi. Mai te matahiti 2019 e tae atu i te matahiti 2024 ra, ʻaita te tahi mau ʻutuāfare i ʻaufau i tā rātou utuʻa. Te tumu ia, te tahi matahiti ʻo te ʻāpoʻo i roto i te ʻāfata a te fare ʻuparau, mai te 3 mirioni naʻeroahia i te tahi taime i te 10 mirioni farāne. 12 rahiraʻa mau arataʻiraʻa ʻo tā te fare ʻuparau e ʻimi i te rāveʻa nō te faʻatupu. E tano atoʻa ʻia hōroʻahia mai te tahi mau rāveʻa i roto ia mātou, nō te tātaʻi atu te reira pae. Terā, mai Papeʻete, haere roa tātou i Nukuhiva, inaha ʻa tahi nei fārereiraʻa, i rotopū i te mau taiete i te huiraʻatira ravehia ai i Taiʻohaʻa, ʻaita atu e fā te arataʻiraʻa i te mau taʻata i roto i tā rātou mau ʻōpuaraʻa, e te tūraʻiraʻa ia rātou i niʻa i te mātete o te ʻohipa. Nō teie fārereiraʻa mātāmua hau i te 100 rahiraʻa taʻata tei tāpapa mai, i rotopū ia rātou tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa ʻo Māta Ihoraʻi. Mai te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, i roto i te mau piha ʻohiparaʻa, haere roa atu i te ʻāua o te pū ʻohiparaʻa a te hau i Taiʻohaʻa nei, ʻua tiʻa mai te mau piha tōroʻa nō te rimaʻi, te tautai, fāriʻiraʻa manihini tō te faʻaʻapu, nō te ʻāpeʻe, te haʻamāramarama atoʻa ra i te nahoʻa taʻata, i au i tā rātou mau ʻōpuaraʻa. Mea 50, mea taetae nō te tau tamaʻainana, nō te haʻatu i tō ʻātou taiete hānau. Teie nei ā, taetae nui, vai ʻē nui ā tātou paotū, te koutou nui te hia mai. Tuki ia au te tau piʻina hana i Nukuhiva, teie nei ā, mea ʻoiʻoi. Mahaʻo nui teie nei hana, nui te tau poʻi tei tihe mai, nō te tutuki ia mai te tau piʻina hana, nō te kaitōtō i ʻoto i tō ʻātou ʻona hana. Nō te hakatū te tau poʻi hou, nō te haʻamata tō ʻātou tau piʻina hana, mea ʻāvai ika, mea hana taʻutanu. Nō reira, koutou nui nō te tau pū hana o te hau, nō te haʻapeipei mai i teie nei hana, nō te tau poʻi hou. Tē vai atoʻa ra te mau fare moni, tō te ADI, te piha tapihoʻe, tapihaʻaraʻa tauihaʻa. I mua ia rātou, hōroʻa i te mau rāveʻa, te auraʻa, te tāviri, ʻia manuia rātou, nā roto hoʻi i te mau pupu ʻohipa, i te mau mātuturaʻa. ʻIa arataʻi te mau feiā hinaʻaro nei e hiaʻai nei i te parau nō te taiete. Terā te fā o te piha tapihoʻo ra, ʻoia hoʻi, ʻia tāpiri roa te mau feiā taiete, feiā pātana, i roto i tā rātou mau taiete. Piti mahana faʻataʻahia i te feiā nō Nukuhiva nei, e ʻōpua nei i te haʻamau i tā rātou mau taiete, i te haere mai i ʻō nei, nō te mau haʻamāramaramaraʻa. E mai Matuita e hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, ʻua tere te hōʻē piha BTS i roto i teie faʻaʻiteʻiteraʻa pereʻoʻo e vai ra i Mamaʻo, e tere teie nō te faʻahohonu atu ai tō rātou ʻite, e te fāfāraʻa i te rauraʻa o te mau tōroʻa. Sam Tainaʻore, Olivier Huc, te mau haʻapāpūraʻa. ʻEita teie pupu taʻata i tae mai i teie mahana nō te tiʻi i te pereʻoʻo ʻāpī. Nau Piahi e ʻorometua haʻapiʻi nō te piha BTS 9.0 Taoʻa nō Tairapunui, ʻua haere mai rātou nō te haʻapiʻi nāhea e hoʻo maitaʻi i te pereʻoʻo. On est tous là. Donc pour un client qui veut nous mettre en concurrence, c'est beaucoup plus facile ici, sur le salon. Il vient, il passe d'un stand à un autre et il peut aller voir un concurrent, un autre modèle, il a le prix immédiatement. ʻIa haʻapiʻi maitaʻi te huru o te mau tauihaʻa e hoʻohia, te ʻohipa faufaʻa roa ia nō te hoʻo maitaʻi. E tītau ia mātou e ʻite terā mau ʻohipa, tā ʻoe e parau ra. Nō te mea e ani nō te mau parau hoani i te mau huru i niʻa i te pereʻoʻo. I au te mau fatu taiete, ʻeita e navaʻi te feiā hoʻo ʻaravihi i te fenua nei, te feiā iho ā rā i pāpū maitaʻi i te reo māʻohi. E nehenehe atu e tauturu i tō tātou mau taʻata iho ā, nō te mea tē ʻite nei tātou e i ʻō nei, iāʻu e hiʻo, nehenehe te mau taʻata Tahiti e haere mai nei e hoʻo. ʻAore rā, e taiā i te hoʻo nō te mea paha, ʻaita terā tuhaʻa ineine, e te pēneiaʻe paha nā te mau piahi e hoʻo e te hiaʻai ia rātou e hoʻo. Haʻapiʻiraʻa tōroʻa teie i ʻiritihia i te matahiti i maʻiri, nō te rahiraʻa o rātou ʻua faʻaineine aʻe nā te taiete i fāriʻi ia rātou nō tō rātou tau haʻapiʻiraʻa i tā rātou parau te hepuraʻa. Et ils ont aussi maintenant la gamme Tang. Nāhea i te ārai i te mau fifi rau e vai ra i niʻa i te tahua natireva i teie mahana, e rave rahi taiete tei topa i roto i te herepata o te roro uira, te tōtōāraʻa haere roa i niʻa i te tāviriraʻa i te vai atu ra. I mua i teie mau fifi, ʻua rave te pū ʻohiparaʻa a te tōmitera teitei i te hōʻē faʻaineineraʻa nō te ārai i teie mau fifi. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Moehau Timiona e ʻo Thomas Chabrol. E faʻaineineraʻa tōtōāraʻa natireva, topahia te iʻoa Rempart 25, tei faʻatupuhia e te pū a te tōmitera teitei. Rave rahi mau taiete ʻo tei tae mai i te pae ānai o te utuaraʻa, te ito, te ea, te rātere, e te vai atu ra. E fifi teie tei ʻūʻana roa i teie mahana, ʻo tei faʻaruru-ʻē-hia na i te fare maʻi nō Taʻaone e te tahi atu mau hōtēra. Je prends les chiffres 2023, on avait... ʻIa hiʻohia te mau nūmera nō te matahiti 2023, 403 tōtōāraʻa natireva tei āraihia e mātou. Nō te mau tōtōāraʻa faito teitei, 17 i roto i te matahiti. Taʻa noa atu i te ārairaʻa, e faʻaineineraʻa atoʻa teie ʻia tupu anaʻe hōʻē taupupuraʻa rahi, ʻia ʻore te tereraʻa ʻohipa o te mau mātini roro uira ʻia mau. Hōʻē ā faʻanahoraʻa teie e ravehia ra e te tōmitera teitei ʻia tupu noa atu te hōʻē mataʻi rorofaʻi. Tout à l'heure, les feux tricolores étaient arrêtés. Mai tei ʻitehia, ʻua mau te mau ʻori purapura, te DAB e te mātini ʻaufauraʻa tāreta moni i roto i te mau fare toa, e ʻere i te taupupuraʻa rahi nō te tereraʻa ʻohipa o te hōʻē taiete, te fifi atoʻa ia e fārereihia ra e te mau fare maʻi. E tāmau ā te pū a te tōmitera teitei i tāna mau faʻaineineraʻa i teie mau tau i muri nei. Inaha, i teie mahana, e rave rahi mau taiete e faʻaʻohipa ra i te natireva. ʻAita atu e fā, ʻia vai ineine maitaʻi ʻia tupu noa atu te fifi. E vaiiho roa tātou i teie tumu parau i te pae nō te tūʻaro, ʻua tupu te tuhaʻa hopeʻa nō te tataʻuraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi Tour Tahiti Nui i teie poʻipoʻi nei, ʻua hōroʻahia te faʻarevaraʻa i Pīraʻe mōtī atu ai i Hitiʻa faʻahoʻi mai ai i Pīraʻe nō te hōʻē ātearaʻa e 104 kirometera, i muri aʻe 2 hora e 25 miniti, ʻua haruhia mai te tiʻaraʻa mātāmua i te ʻaito marite ʻo Filton Quinn, ʻo tā Désiré Teivaro i ʻāpeʻe roa atu, tumu parau ra teie faʻaineinehia mai e tō ʻoutou tāvini. Hora 7 tiʻa i Pīraʻe te hōroʻaraʻahia te faʻarevaraʻa nō te tuhaʻa hopeʻa. ʻUa faʻatupu te ʻaito marite ʻo Felton Quinn i te māere, inaha i te haʻamataraʻa iho ā ʻoia i te pāinaraʻa i te tataʻuraʻa, ʻāpeʻehia mai e Maxime Joly, Tom Morel ʻo Hugo Pommellet, ʻua umeʻume nā ʻaito e tae atu i Māhina. I te taeraʻa iho ā i Tiʻarai, ʻua tuʻu te mau māʻona i te hopeʻa nō te tāpapa i teie tiʻaraʻa mātāmua, e nā Antonio Souchon i faʻahemo i te ʻaito marite. ʻUa tāpeʻa noa ʻoia i te paʻari e tae atu i te reni hopeʻa, i mua i te ʻāua faʻehau Tūpohe Auahi nō Pīraʻe. Quelqu'un qui est venu nous aider à l'équipe. ʻUa parauhia mai au, ʻia tae ʻoe i Tiʻarai, i reira ʻoe e tūraʻi mai ai, te ʻohipa ia ʻo tāʻu i rave, e i teie mahana, ʻua manuia. I'm super excited. Maoti tāʻu pupu vau i te taeraʻa mai i Pōrīnetia Farāni nei, teie tiʻaturiraʻa tō rātou i teie mahana, ʻua rē, ʻeiaha nā niʻa i tōʻu iʻoa, nā niʻa rā i te iʻoa o te pupu. Nō teie tuhaʻa hopeʻa ʻo Antonio Souchon te ʻaito i niʻa ra i te ʻāpaparaʻa hopeʻa nō nā tuhaʻa e ono, ʻo Felton Quinn te ʻaito rahi nō te tataʻuraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi Tour Tahiti Nui 2025, e te vāhi faʻahiahia nō te tiʻaraʻa toru, ʻua haruhia mai e te hōʻē ʻaito nō Tahiti, ʻo Taruia Krener. I roto noa i te tūʻaro e tāpeʻa mai tātou i te tuhaʻa piti o teie hoeraʻa Hawaiki Nui Solo, 146 feiā hoe tei rave i te rēni faʻarevaraʻa mai Hitiʻa o te rā, hoe atu ai i ʻĀrue, ʻua maraʻa maitaʻi te ʻare i teie mahana, ʻo Kyle Taraufau tei haru mai te pera paio, ʻāpeʻehia ʻoia e Hotu i te Raʻi Poroʻi i te tiʻaraʻa piti, e ʻo Tapuariʻi Tamaʻi Titahiʻo i te tiʻaraʻa toru, teie mai te mau pūʻohuraʻa Tauhiti Taunia Musan e ʻo Hoanui Atuahiva. Tiʻaraʻa 15 inanahi ra, tiʻaraʻa ʻaito teie mahana, ʻua faʻaʻite mai ā te ʻaito o teie hoeraʻa i te matahiti maʻiri aʻe nei, Kyle Taraufau, i tōna pūai i roto i te faʻaheʻeraʻa o te mau ʻare, ʻo tei poʻopoʻo maitaʻi i teie mahana. 2 hora 29 minuti 12 tetoni te uati a Kyle Taraufau i niʻa i te tuhaʻa piti. 29 tetoni i muri mai tōna hoa hoe vaʻa Hotu i te Raʻi Poroʻi. Noa atu te tahi mau meimeraʻa poto e te taʻata hoe nō Shell ʻo Brice Punua Taʻahitua. ʻUa roaʻa i nā taʻata hoe e piti nō Air Tahiti te hoʻi mai, e tāpae noa atu ai rāua i te motu nō ʻĀrue. Te mahana atoʻa mea tāʻoʻo, terā haʻamataraʻa, teie nei, ʻaita, hinaʻaro e vau e hoʻi faʻahou i mua, i te tūʻaro mua. ʻAita, mea ʻite atoʻa terā nō tō mātou pupu tīmē Tahiti vaʻa, nō te faʻaineine atoʻa te hoeraʻa rahi Hawaiki Nui vaʻa. Tapuariʻi Tamaiti Tahio nō Enviropol i te tiʻaraʻa toru, i roto i te ʻāpaparaʻa o te hoeraʻa Tūteariʻi Hoatua tē mau noa ra i tōna tiʻaraʻa mātāmua. I niʻa i te rēni 32 kirometera te ātea, tāmata atoʻa te tōmite faʻaineine i tāna faʻanahoraʻa ʻāpī nō te ʻōpere i te pape i te feiā hoe vaʻa. Inanahi ra, e vaʻu vaʻa tei taʻahuri, ʻua fati te ama, moana te ahopara, maoti rā te tauturu a te mau hoa, ʻua hoe te taʻata nō Shell i teie mahana. Je prends ça que pour un bien, un classement d'étape, hein, voilà. I te pae o te mau mātuatua 40 matahiti, Manutea Owen te ʻaito o te tuhaʻa piti, muri mai iāna, Lono Teururaʻi, ananahi te tuhaʻa hopeʻa mai ʻĀrue faʻahoʻi mai i Papenoʻo, haʻapou atu ai i Taʻaone. E i teie pae avatea, ʻua faʻaʻitehia te rē mātāmua i te ʻāmuitahiraʻa tuʻeraʻa pōpō nō teie fārereiraʻa nā te mau tamāhine i raro mai i te 19 o te matahiti, ʻo tē tupu i te 21 nō tetepa e tae atu i te 4 nō ʻatopa i te tahua nō Punaruʻu. E i Paʻea i tiʻa atoʻa mai te mau pupu nō rāpae mai, ʻo Aotearoa, ʻo Taratoni, ʻo Vanuatu, e tupu te fārereiraʻa mātāmua i teie tāpati i te hora 3 i te avatea i te tahua nō Punaruʻu i rotopū i te pupu nō Tonga e ʻo Rarotoʻa. Terā, nā teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie veʻa, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Mika Delâtre, e fārerei ā tātou ananahi pō, e taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te hīmene ʻāpī o te Nescafe Star, topahia te iʻoa Hōʻē ā, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. Nous sommes les étoiles de la nuit.